Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Informasi nan berkembang di lua, nan manyabuik gobah si Buyuang Angku Saliah balapeh ka nagari, itu informasi sabalah. Informasi untuak mamojokkan urang nagari, untuak mamojokkan nenek mamak, mangkerdilkan nenek mamak, sagakkan nenek mamak ko istilah bak jadi bodyguard namonyo, tukang undoh. Nenek mamak ko urang cadiak pandai ko mah. Baalam laweh bapadang lapang. Ndak ado gai ka tingga maninggaan, artinyo gapuak ka mambuang lamak, cadiak ka mancapak kawan, ndak ado. Dek kami, ambo salaku anak musawarah, mupakaik lah, ndak tantu kali dah, disuruah anjuang, digobah dan sagalo macam. Setiap ado keputusan, tidak pernah dipatuhi dek kakanakan Angku Saliah. Bahkan ado nan tertulis lah di tando tangan anggai. Akhirnyo baubah taruih. Nan adonyo keputusan sapiak nan ka lamak die je nyo, keputusan tu sasuko-suko, karano dalil die ado, ka ganti pusako tinggi di den kecek e, kambia nan babatang ko ko, sawah nan bapiang ko ko. Tu dalil die. Jadi kami salaku anak-anak, tantu ndak manarimo nan bantuak tu, ndak lo. Kecuali nan kiramaik inyiak Angku Saliah tu, wee maolah gobah dulu. Inyiak e nan kiramaik, ado lah, wee munyi, ado tu nan kanakan ado. Ko wee bana nan dituruik urang. Tu nan basangkutan tu anak-anak e. Asa matur anak-anak e, anak ambo salaku nan bisa jadi juru bicara namonyo, ndak pernah dirangkul. Tantu co nan tapijak namonyo, caciang tapijak, nan ndak batulang, lah manguliak we. Ha, dibuek salasai. Ha, sahinggolah ditandatanganan dek si Dirih, dek Lati, dek Toke, Malik, tamasuak Wali Korong, dan lain-lain. Ha, kasapakatan maso awak nan ka diimbau e, kok 6 bulan sakali. Beko ambo malewang ka niniak mamak, kok a nan ka dibuek dari rasaki nan ado. Tantu tu. Ha, kira-kira dimentahkan, mah basogok, basuruah ajudan e, manamo awak ka suruah awak. Ka Pasir Laweh tu, namo-namo si Daud. Agiah kacik tu sajuta sabulan. Pitih katumbuahan, namo agiah kacik sajuta sabulan, ado urang bagak, ado urang takuik, bang, namo tu. Nah, ado anok je lai. Ngubuk-ngubuk e. Ah, anak Angku Saliah ndak ado sorang doh. Baranam sudah lah e. Kalau tantu lah sajuta sorang, adil lah, boy. Ado sorang je anak lai. Iyalah. Tu karajo sogok manyogok, tu karajo kalera, namo tu ulama, tu karajo setan namonyo. Alah, muah dah, akhirnyo. Ha, mangko dilemparlah ka niniak mamak, tolonglah salasaian. Supayo apo? Ndak jaleh ujuang tu pangka. Kama pai e. Dia ndak basalah kan, ndak ado kan awak mintak bagian sakian e, ndak ado, jaleh kan paralu. Karano akan menimbulkan fitnah, akan menimbulkan sisi-sisi nan ndak elok di mato masyarakat. Kama pai pitih sadakah infak sagalo macam urang. Kalau awak lai mangarati nan pitih sadakah ko kan, innamas sadaqatu lil fuqara wal masakin. Kan iyo tak? Fisabilillah. Wal gharimina, lapan incek nan barhak sadolah. Ado di kampuang ko sakenek, Pak. Ado lapan buah nan ka dianggok-anggok. Sadangkan usaho sandiri pun zakat dari kalua. Kalau ndak ado usaho kan, dapek sadakah di agiahan urang, itu hak basamo harus diuruih, ditentukan, supaya nanti dia manjadi masalah. Kok iyo manjadi milik pribadi kayak ATM buek gubah Angku Saliah. Milik pribadi, itu ndak masuak. Ha, mako untuak banagari lah, tolonglah uruih banagari. Ndak bagian ka nagari doh, ana manyabuik bagian ka nagari, ha, lah mangalua tu, karano takuik mancari simpati. Nah, dek takuik dipiuah sakenek bahaso politik e. Itu bahaso PKI di mano kato. Itulah mako tulah nenek mamak sagalo macam. Ado sosok, ado induak banyak aja, paja ketek-ketek anyie. Ndak, ndak ado mak doh. Iko rumah gadang kami dulu ko. Ndak ado punyo hak niniak dah. Jangan mangecek lah kau tu. Ndak ado punyo. Awak dari tadi dipanggil. Masalah, masalah, masalah. Salam. Halo, Dai. Kalau nenek mamak turun, untuak ka manyalasaian, nan laki mamak-mamak ko, niniak mamak ko, atau mamak nan turun. Ndak paja, ndak jo niniak induak badu doh. Ka badu jo niniak induak. Dia paja ketek anjing niniak mamak. Ah, kalua bahaso ni ndak pantas kalua makan niniak mamak. Manga ka mai? Ndak urusan awak siko. Ado ndak butuh niniak mamak tu. Kalau awak iyo lai cadiak, lai mangarati, kalau niniak mamak turun, salaku mamak pusako, iyo tu awak mah tu. Tanyoan kusuik salasai. Tanyoan baa nan ka elok. Duduak barapak. Urang ko, urang dak urang gilo, eh, kadang urang elok-elok, sadolah ka tibo ke. Tapi labiah lagi. Ha, badu jo niniak induak. Ha, tu, untuak itu, saluruah niniak mamak, saluruah cadiak pandai, alim ulama, simpang balahan, kuduang kadaten, dima je. Kalau ado isu manyabuik ka diambiak nagari, itu ndak ado. Cuma minta tolong ambo salaku anak-anak Ungku Saliah, cucu-cucu ka bawah, eh. Minta tolong nagari mauruih. Tolonglah buek aturan. Ha, tu ado tu. Anu nagari turun tangan, niniak mamak turun tangan. Karano, ah, dek cari maruik, eh. Ndak batua karajo tu. Ado musyawarah dulu. Kalau kotak ko dibuka, ado nan madok labai nan barampek, pangulu nan bamanam mawakili, ado onggok-onggok, eh, sekian persen untuk anak-anak, ado untuk pambangunan, ado untuk kanakan. Ado onggok-onggok sadolah. Nan lagi kami ndak ka mancurigai ka doh, ndak kunci we, macik, asal ado sotir ka malam, buliah tu. Kecuali gembok we ampek, awak macik kunci ciek. Ko ndak kunci we macik ni. Bapicayo bulek-bulek ni, eh. Apo lo kita takuik tu? Sotir malam, kadang-kadang ko sumpik, habis paruah. Bisuak ka betong. Ah, sotir. Ah, katakuikan, ndak cakap urang tu. Nanti kita semua kita caliak aja tu, yo jujur ndak? Ah, bantuak tu je nya. Ah, tapi dek karano lobo dan kamukuan manusia ko, kalau lah bapikia jo panganai, itu setan panasihat, eh. Nah, kalau bapikia jo panganai aja nya, atau setan panasihat tu. Kok aku ada bapikia jo panganai tu. Setiap masalah kembalikan kepada topik permasalahan, eh. Ah, masalah. Masalah gono gini, aku jo agamo nyelesainyo. Masalah sangketo jo kampuang, aku jo adat nyelesainyo. Ah, tu cerita kan. Oh, masalah aia sawah, aku jo polongan nyelesainyo. Berarti, jangan dah polongan, ndak baaia sawah urang. Kan, katunggang ka sawah sadolah, agak. Nah, itu caro, eh. Jadi, kalau ndak pakai aturan ko, ah, ko mangko terjadi sasuai jo pangana tu dibuek, mangko setan lah panasihat, eh. Tumbuah lobo. Kalau lobo tumbuah, apo terjadi lai? Ah, kizib kutiaman, kianaik baladu, lobo tamak, riya sama. Tumbuah lah kalau itu dalam pawi. Akhirnya, bah, ya, akhirnya mangko terjadilah masalah berkepanjangan sapanjang umua, eh. Ini ka sanang iduik ati. Eh? Banyak nah kini dek awak mamacik, manikmati sagalo macam, tapi urang mancaliak awak serong. Dah tu diambiak dek awak untuk mambenarkan, eh, dek bingik, eh, tu. Ha. Untuk mambenarkan, eh, dek bingik, eh, tu. Itu ndak masuak bantuak tu doh. Kalau urang lai bapikia, ah, nah salah ati di den ko, eh. Ah, bapikia tu. Tapuak dado tanyo salua, ah, tu dak? Iya. Ambiak bamanuang badan diri, kana tu, ah, nah salah ati ko. Ah, tanyo diri sandiri. Ah, jan ambiak dek bingik, eh. Alo ka dibingik urang. Ingek ka balakang sapaningga awak. Kalau kini ko lai, yo. Ah, jadi tadi dek lah batampang mangko ka iduik, babijo mangko ka tumbuah sampai di kiamaik, kalau ndak mau disalasai, dibuek tunja aja nyeh. Mangko kecek kaji, apo nan dibuek dek kini, ditaruih dek urang nan balakang, atau ibolah lemek, eh. Digarih kasai, urang nan paliang partamo kali mambunuah urang kan anak Nabi Adam. Habil Kabil. Satiok ado kajadian urang mambunuah urang, ah, dapek senek tu. Berarti, alah ko. Sapaningga awak nan tuo-tuo kini ko, kalau ditaruih nan ketek ka balakang, eh, ha. Mangko dapek taruih, oh, bonus. Bonus maksiat. Ah, tangguang dek kiro, kok lai baagamo. Kalau indak, ya sudahlah. Paciklah sasuai jo pangana awak ti. Pertahankanlah ego awak tadi. Emosi pertahankan tu masalah kan. Ah, juga. Eh? Tapi perlu diingek, awak urang bapangatahuan, awak urang bailimu, awak urang mangarati, itu nan labiah bahayo. Aku kecek awak kan ndak surang alah dah maraso salah kan. Bana je ni. Sabab jalan kalua banyak, maelak-elak. Nah, untuk itu tu, kesimpulan kita ambiak, kalau ado diekspos kalua, maso urang nagari ka maambiak itu, ka manguasai gubah dan sagalo macam, itu hoax. Apo bahasa kini? Hoak. Hoak. Ndak salah itu dah. Itu dek karano raso takuik ya, bantuak tu dibuek supayo mandapek simpati dari urang lua. Padahal itu nan mangaluan urang-urang dalam tu lah nan mambuek bantuak tu, supayo dapek simpati. Tidak ada, tidak benar. Nah, nan adonyo minta tolong salaku anak-anak dek gaek, cucu-cucu dan sagalo macam, dek karano ndak pernah janji nan batapek-i, ndak pernah ikara nan bapamuliah, ndak pernah istilah namo kejujuran nan tasuo, nan adonyo adolah pambangkangan, mangko minta tolong kami ka nagari, tolong salasai. Nan halal ko bajadian nan haram. Ko nan ndak masuak. Barang-barang rancak, pitih sadakah, infak, wakaf, sagalo macam, nazar iko itu. Tapi ndak dimanfaatkan sedemikian rupa. Kalau di Anggaik dahulu, naiaklah ka ateh biduak nan gadang ko, mangko ka kapa gadang contoh ko. Supayo nak salamaik awak. Ya, tapi jadi giriak biduak tu. Jadi kabuak. Karam dia. Ada karena kini alah togoh di ateh biduak tu kecek. Tapi biduak tu diusaho mambolongan. Bagiriak, karam dia tu, bah. Bacukia je, cukia. Bacukia tu. Bacukia je, bah, bah, bah. Bah, bah, bah. Jadi dulu, upah awak, awak makan. Mangko balai itiak lah, pasti urang ka makan itiak. Talua diambiak, jadi itiak dilelang. Nan halal bisa jadi haram, ah. Manabiah ayam je kan dibali, ayam didabiah bisa jadi haram, ah. Cubolah kalau pisau maja kan jadi haram. Atau kumuah banajih, tapi alah kan jadi haram. Apo je dibaco haram tu nak? Iyo. Ha, kan halal tu. Ha, jadi haram bisa. Nan haram pun bisa jadi halal. Kalau elok-elok, contoh, bangkai jawi kan haram, haram dah. Dibalah pauik ayam manganduang, itu anak ado dibiarkan lah tu. Ado dalam haram kan halal. Iyo nak? Nanti kalau ado satu jo kaji. Ha, jadi, caro tu betul kan. Wirid nan ditinggaan dek urang gaek, sapanjang awak tahu, nan awak katahui dari wakatu ayah ko iduik. Picayo jadi, indak picayo nanti di akhirat samo kito caliakan, kito buktian, nan ma nan batua. Di dunia ko ndak ado pernah urang mangecek, den nan salah. Maraso batua sudah. Di akhirat samo kito caliak, sia nan batua, sia nan salah. Anggaik nan dulu bantuak tu dikritik urang, katonyo di akhirat tu caliakan. Anu, den tetap baniru ka caro gaek kan, sabab den bajalan luruih bakato bananyo. Di akhirat lah samo kito caliakan, sia nan batua. Di akhirat samo kito liek. Nan rupo nan basamo namo, yo. Iyo. Nan partamo na wirid Maulid 7 hari di Pasar Panjang ko. Tu Maulid 7 hari, kalau bamulai sabalun Bulando jo lah, sabalun agresi Bulando bamulai. Dia diperkirakan adolah sekian 60 sekian kali mah bamulai. Diberi kemungkinan. Kepastiannyo, pokoknyo lah 60 tahun labiah. Kepastiannyo. Mungkin lah 70 tahunan kepastiannyo. Iyo. Wirid nan nyo tinggaan. Setelah itu berlanjut wirid ko ka Surau Koperasi Pasilaweh, Kecamatan Lubuak Aluang, Korong Kampuang Pondok. Namonyo Surau Koperasi. Atau ambo sandiri namonyo itu, ah. Setelah itu balanjut lo ka apo namo ko, Asam Pulau. Mungkin 7 hari lo lah mulai sinan balanjuik. Lah dari sinan lah mulai. Sudah tu baru di Kantua Bank. Tu nan ateh namo Maulid. Yang diwiridkan. Tapi nan 7 hari, 7 malam, Pasar Panjang, Surau Koperasi Pasilaweh, Asam Pulau. Dahulu bana, mini kaba pernah ka Lurian. Tapi kini ko lah ndak jalan dah. Setelah tu di Medan pernah juo, di zaman Mek Tek pernah Mek Tek manuruik tu. Kita dah nak gaek. Kalau nan namo basafar, tu mah batua kaulaan setelah sapa ketek dari 1 minggu dah. Kalau nan namo Maulid 7 hari di Pasar Panjang ko, di 9 hari timbua Jumaat akhir, yo. Iyo. Itulah. Sampai kini alun pernah baranti, yo. Kok maijok-ijok na, lai dak padam. Itu wirid nan tingga urang gaek. Pesan, amanah, nan diganggam barek, dipagang taguah, siang dipatungkek, malam dipakalang tu, kok apo pun hikmahnyo nanti samo kito caliakan. Nanti samo kito tarimo. Nah, kini ko patuah nyo, apo nan ditingga dek urang karamaik ko lah pasti ado hikmahnyo. Itu wirid tingga. Kalau wirid nan baru, ha, dulu nan babuek wirid baru ko, sapaninggalan gaek. Ha. Dengan gaek wirid nan baru ko, iko rekayasa Haji Latif. Mungkin jo, caro kasa bukan iri bingik sagalo macam kan, tak. Iko rekayasa untuak mangumpuan pundi-pundi pitih ini ko, mampabanyak rasaki. Dibueklah acara haul namo e. Atau mamperingati hari kamatian e. Kalau di ambo salaku anak Ngku Saliah, indak mamperingati kamatian, manggembirakan kamatian ulama se Ngku Saliah. Nah, tu karajo Latif. Manggembirakan kamatian e. Sabab awak e basipaik sintuang nan, mandabiah kabau, sagalo macam, bapesta ria, makan-makan. Samantaro anak-anak e indak diagiah tahu, indak dilibatkan, indak dimusyawarahkan, dan bahkan indak diimbau. Nan paliang mandarita bana mati Ungku Saliah ko, anak e sandiri nan paliang mandarita bana. Cucu-cucu e, ahli waris e, tu nan paliang mandarita bana. Samantaro tu batinggaan bana nyo. Ndak dilawan baiyo, babulakangan. Bahkan ado bahaso kalua anak-anak Ungku Saliah lah mati kasadolah e. Itu bahaso nan paliang-paliang sangaik-sangaik manyakitkan. Nah, jadi, bagi kaum muslimin, bagi kaum muslimat, itu ndak ado wirid mamperingati hari kamatian. Di ma ado, nan ado, kalau ado hari kamatian, mungkin ado dulu, begini caritonyo, hari kamatian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita peringati. Nan ado maulud, hari kelahiran Nabi Muhammad. Kalau untuak mamperingati hari bergabung, hari berduka, namonyo, bawo anak-anak, pagi anak cucu, kok bangih nah tibo nan bantuak ko, libatkan juo lah wak e. Sabab nan paliang mandarita adalah anak-anak e. Nan paliang marasakan pandaritaan adalah anak-anak e. Ahli waris dari paninggalan wak e. Berarti, bagi urang-urang nan mandondong karajo ko, ko buek disabuik namo e, iko bentuak-bentuak ibadah. Dikemas sedemikian rupa. Jadi, arti kato maksiat dikemas seakan-akan bantuak ibadat. Kalau kasa bana, cirik babuek kado. Itu kasa bana. Jadi, bagi urang-urang nan manghadiri, nan manikmati jamuan dan sagalo macam, tanpa keikhlasan anak-anak Syekh Buya Ungku Saliah, apo nan dimakan ka dalam e, insya Allah, Allah Taala akan mambanci, mungkin jadi bibik-bibik narako dalam paruik e. Walaupun baa kecek e caro mancari jalan halal e, itu tidak akan basemu jalur e. Karano nan mawarisi, nan mandahak di situ, mangko kaputuih hak pado milik adalah ahli waris. Jadi, nan dikandalian di situ adalah paninggalan Syekh Buya Ungku Saliah. Aset Syekh Buya Ungku Saliah. Jadi, untuak di situ tu paralu anak-anak e dilibatkan, paralu anak-anak e diagiah tahu. Nah, jadi mintak kailahan bangke supayo apo? Untuak mamutuskan mancari jalur halal e. Kalau samantaro kini ditinggaan, dijauhan, di balakang, bahkan dimusuhi. Nah, jadi awak bapesta-pesta di sinan. Bagi kaum muslimin, kaum muslimat, simpatisan Syekh Buya Ungku Saliah, sia ajo di sinan. Jan ka manyabuik mamakan dagiang ka sabingkah. Aia sabaguik jadi narako tu malampau e. Mudah-mudahan di akhirat kito caliakan. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.